Cina merek ICTech ya. Ternyata ada suara sisan ya. Suara playbacknya keras sekali. Nah, TV mau saya buka. Apa yang menyebabkan TV kayak suara diesel ya? Nah, TV sudah saya buka. Saya mau coba lagi ya, karena ada suara kayak ada yang short. Nah, ada suara deritan playback yang sangat keras. Ya, deritan playback yang sangat keras. Mesin udah buka. Sekarang mau pertama yang kita cek bebresnya dulu ya. Kita cek tegangan bebresnya dulu. Karena ini TV Cina yang model lama ya, jadi bebresnya yang pin nomor 2 hot. Pin pertama ini hot, yang kedua bebres ya. Nggak memakai playback yang tipe T1010A. Sekarang mau saya coba. Tegangan bebresnya drop, getaran playbacknya terlalu keras. Nah, sekarang tegangan bebresnya mau saya cut, apakah tegangannya masih drop. Bebas mau saya cut jumpernya aja ya. Bebresnya sudah saya cut, apakah tegangan masih drop. Jika masih drop, bisa penyebabnya lain. Jika normal, berarti playbacknya minta diganti ya, karena ada getaran yang sangat keras. Sekarang saya coba lagi. Nah,
kita tegangan fibersnya 99 ya. Nah 100 volt berarti normal ya. Nah berarti kerusakan ini hanya playbacknya ya, karena berhubung playback nggak ada stok jadi saya pending dulu. Nah nanti tutorial selanjutnya FPT nya akan saya ganti menggunakan T10 Pro A ya, saya modif. Nah tonton terus tutorial video selanjutnya, kelanjutan dari video ini. Jangan lupa tekan subscribe dan like biar ilmunya bermanfaat dan barokah buat kalian yang lagi pengen belajar ya. Cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.